Grabe, ang ganda ng mga flowers. It looks like roses. Pero dili siya pwede pasudlan. For protection sa flowers. 어디까지 가서 내렸노? Ayaw pa ng baka. Yan ang baka. Flowers. Grabe ang kanindot. Wala akong maka-picture. 우리 너무 좋은 데 왔다. Ayan o. Paglibo ka sa kamo posting. 잘 왔다 해. Uri. 잘 왔어. 그거 내가 수국에 저 이제 장세포 이거 피는 거 그거다 이거. 어? Anila. 장세포. Diyan siya po taro. 이거랑 똑같은 거. Anya, anya. Grabe ko daghan o.